Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta serie GL Poisonous Love basados en la novela. No dudes en suscribirte para estar al pendiente de los nuevos spoilers que traigo para ti. La doctora Princini comenzó a mover su rostro hacia los, tocándolo suavemente, siguiendo las instrucciones susurradas. La punta de su lengua tocó el firme pico, haciendo sonreír a la doctora Prenzini. Al sentir la emoción de explorar el cuerpo de una mujer y aprender sobre las relaciones físicas entre ellas, finalmente comprendió la felicidad de la que hablaban a menudo sus dos amigas íntimas. Tan suave y preciosa, masajeó, apretó y acarició los capullos. Se acababa de dar cuenta por primera vez de que los de Napak también eran impresionantes. Prem a, ah, ¿cómo se siente? ¿Por qué hace ese ruido? Oh, doctora Princini, ¿por qué pregunta ahora? Napak sonrió ante la pregunta que ansiaba responder, pero no pudo responder porque la doctora Princini seguía tocándole los con las manos y los labios simultáneamente. Prem a, ah, ¿Duele? No, no duele. Continúe. Ah, pero no duele. Pipren, por favor, continúa. Ah, estuvo a punto de decir que la doctora Princini podía hacerle cualquier cosa y que lo aceptaría todo, siempre y cuando no se detuviera ahora. De lo contrario, tanto la doctora Princini como ella podrían sufrir. ¿Qué hago ahora? entendiendo que era inexperta y estaba perdida, pero feliz de escuchar los suaves sonidos del placer, haz lo que quieras, no puedo decírtelo. ¿Cómo podré expresarlo con palabras si no era experta en asuntos de dormitorio? La doctora Princini preguntó por curiosidad, pero la actriz no pudo ofrecer mucha orientación ya que ella tampoco tenía mucha experiencia, dejó que la doctora Princini aprendiera por sí sola. Sus labios se encontraron de nuevo, pero esta vez el beso no fue lento ni suave, estaba lleno de intensas sensaciones, dejándolas a ambos sin aliento. Pero la doctora Princini pareció controlar su respiración primero. ...bajando un poco para alinearse con lo que pretendía tocar... ...recordando que la mujer debajo de ella le había hecho eso esa noche... ¿Ah? ...la sensación de ser tocada en su punto sensible... ...hizo que Napak abrazara a la doctora Prenzini... ...quien se detuvo, sorprendida por la sensación... ...la apariencia de la actriz no sugería que fuera tan pura... ...había asumido que Napak tenía algo de experiencia ya que parecía entender y saber cómo manejar estas sensaciones. La doctora princini reanudó la conversación después de dejar que Napak la abrazara por un rato. No era ingenua, sabía cómo aliviar los sentimientos atormentadores, incluso si cometía algunos errores. Empezó a entender cómo hacer que el hermoso rostro de Napak mostraba signos de tormento y escuchara sus roncos sonidos, haciéndola sonreír cuanto más se exploraba más temblorosa salía de la voz de Napa que la llamaba el placer físico que experimentaron esa noche continuó con suaves sensaciones presentándose la confusión y curiosidad de la doctora Princini desvaneciéndose gradualmente cuando las mujeres pueden encontrar la felicidad juntas y esa noche esa felicidad podría ocurrir muchas veces o hasta que sus cuerpos estuvieran demasiado cansadas para continuar. La luz del sol de la mañana comenzó a brillar, haciendo que la persona en la cama se diera la vuelta. Pero la somnolencia desapareció inmediatamente cuando sintió el vacío al otro lado de la cama. Napa casi se levantó para revisar la habitación si no fuera por el ligero dolor que sentía abajo. ¿Dónde está la doctora Prenzini? Pero cuando recogió su teléfono para mirar la hora, se dio cuenta de que la doctora Princini probablemente se había ido a trabajar. Eran casi las diez. Debió de dormir profundamente o la doctora Princini no la despertó como le había prometido. Aunque no pudo despedir a la doctora Princini hoy, no estaba molesta, ni molesta por lo que esperaba, se había hecho realidad. En su primera vez, se le entregó voluntariamente a la doctora Prensini. La vibración del teléfono indicando una llamada entrante hizo que Napa, quien pretendía atender sus asuntos personales, respondiera a la mañana de alguien que debía tener un asunto urgente que atender en su día libre. Simón, sí, Pat, ¿tienes algún trabajo programado? El director del drama le hizo una pregunta que ya no quería hacer, pero el canal tenía prisa por emitir el drama. Así que tuvo que llamar para preguntarle la agenda de la actriz. No, ¿tienes prisa por firmar el drama? Sí, ¿es por mis noticias? Podrías decirlo. La noticia de que me salté el evento, ¿verdad? Aunque el director no quería hacerla sentir mal. La noticia de que la bella villana no era responsable de su trabajo y se saltaba a los eventos se estaba extendiendo, provocando que muchos organizadores la boicotearan. La noticia era completamente falsa, aunque no le importaba la noticia perjudicial que intentaba evitar la afectó a ella y a quienes la rodeaban. Su madre tuvo que llamar para confirmarlo, y sus dos hermanos le dijeron que dejara la industria del entretenimiento, porque no le gustaba que su hermana recibiera malas noticias, sin importar el motivo. Tenía que calmar a sus hermanos y demostrarles a los periodistas que ella no era así.